Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, kembali lagi di channel saya Sang Petualang. Kali ini seperti biasa kita akan mancing. Penasaran? Ikuti terus. Penembakan. Alhamdulillah dapat apa ini namanya ikan bunter ya, ikan kecil. Alhamdulillah.
mo. Naik. Turunan. Coba aja. Tengah itu datang. Tuh, naik. Turun dia turun. Lewat dah, macam-macam pak. Sini utama. Jero ya. Wih, coba. Oh. Ini jeroan. Kalpak awi wah. Wah, kan. Anjir. Oke teman-teman. Aduh. Yang saya kira ikan. Duh, gagal maning. Wih, oke teman-teman, dapat kurang lagi. Wih. Tap. Nah, kamu kurang. Kurang. Wih. Bisa. Dapat bentir lagi. Mantap. Bentir. Mantap. Yang kedua kalinya. Yes. Dalam rebupan awi. Turun kameramen. Dalam rebupan awi. Turun kali. Dulu. Oke guys, ke rebupan awi kita ya. Sini guys. Bismillah, dapat babon. Bismillahirrahmanirrahim. Oke teman-teman, dikarenakan udah mau maghrib dan juga cuaca ada sedikit hujan ya. Dan saya juga udah kedinginan ini hujannya. Cukup sekian video kali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.